sei, Ilja sei. Žürii on ennast kasutanud ja teinud kokkuvõtteid ja valinud välja virna kingitusi, mida teile kohe üle anda. Ja kindlasti ka mingi väike tagasiside jõuab siin lühiminutite jooksul tulla, aga sõna on teile. Nii tore, me ei jõudnud seda ära oodata, kogu aeg vaatame, teie olete laval, saate rääkida, saate esineda, meie ei saa üldse esineda, täitsa õudne. Ja siis me mõtlesime, et nüüd, kui me oleme mikrofoni enda kätte saanud, nüüd me ei anna seda enam käest ära, nüüd me siia jäämegi. Nii, aga kui sellist üldisemat tagasiset, igal juhul suur-suur tänu kõigile tulemast, olemast, tegemast, et see on nii vahva, lapsed tahavad näitemängu teha. Ja lõpude lõpuks siit tuleb see meie tubli tulevane teatripublik ja tulevad tulevased näitlejad. Ja nii et super, kuskilt peab ju alustama. Aga mis ma siin selliseid üldiseid asju võib-olla saaksin välja tuua, et võib-olla mõned sellised puudused näiteks või mõned asjad saab võib-olla pöörata positiivseks, pöörata võib-olla plussiks näiteks. Et kui on selline roll, kus annab nagu natukene kas hüppelda või liikuda, et siis ei pea lihtsalt nagu tammuma, eks ole, vaid võibki hüppadki nagu hiir, et näiteks. Ja siis mõned asjad on nagu see, et kui sa oled näitleja ja kui sa oled oma rollis, kui see roll just ei eelda sul publikuga suhtlemist, siis sa ei saa saali vaadata, et kes seal vaatab. Oota, kas õpetaja näeb praegu, et ma siin, et kas ma seisin nüüd praegu õige, et kas õpetaja nägi nüüd? Aga mul on ema, kas seal saalis ema näeb, jah. Sa ei saa niimoodi teha, eks ju. Sa oled rollis, sa jälgid seda, mis on laval, mis toimub laval paras jagu. Ja see tähendab seda, et sa ei saa vahepeal vaadata saali, kes õige saalis on. Ja mõned lavastused paistid silma sellega, et kui kapuuts oli nii sügavalt peas, et siis ei saanudki aru, et kes seal nagu on nägu ei näinud. Ja kui on ka peakatted, et siis mõelge ka selle peale, et nägu oleks ka näha, nägu on enamasti hästi ilmekas. Kindlasti on see asi, mis on teksti andmine. Tekst peab kuulda olema, on ju. Me istume esimeses reas, aga kui me teksti ei kuule, siis meil läheb igavaks. Me nuputame, mida ta võis seal öelda, mis asi see võis olla. Sellised väikesed elementaarsed asjad. Ja kui te veel keerate selja ka ja räägite siis sinna poole vaikselt, saab mitte midagi aru. Ja sellest on kahju, kui tekst läheb ka otsi. Ja igal juhul igasugustele sündmustele reageerimine. Näiteks siin, kui oli siin, et kui su sõber, kellest sa ei saa aru, miks ta niimoodi käitub või kui ta ütleb sulle, et mul ei olegi ema, kui sa saad sellest teada, sa ei teadnud seda, siis sa lihtsalt, sa kuidagi reageerid ju. Kas sa ehmatad? Kuidas see võimalik on? Tal ei olegi ema. Saad aru, see kutsub esile mingi reaktsiooni, et kui teil elus on niimoodi, te saate teada midagi, mida te varem ei teatud, siis enamasti te reageerite sellele. Et võt sellised väikesed asjad, mis teevad näitemängu ju huvitavaks, eks ole, just ka seljaga seismist, et ei oleks. Ja teate, huvitav asi on see, mõni võib teha väga suure rolli ja ta ei jää niimoodi silma, kui mõni näitleja, kes teeb väikese rolli, ta on võib-olla korraks laval,
ta ütleb võib-olla ühe lause ja saate aru, ta jääb meelde. Et ka, saate aru, niimoodi peaks mängima kõiki rolle. Te peate olema meelde jäävad. Et see, et sa oled pikka aega laval, aga sa nagu ei ela seal selles rollis sees, siis see paistab lavale ka välja. Nii on. Ja siis need asjad ma juba rääkisingi ära. No sellised üldised asjad. Ma annan nüüd järje parematele asjatundjatele. Mina ei räägikski mikrofoni just sellepärast, et te olete nii tublid ja ilma mikrofonita meile täna esinenud. Kõik, kes lavale tulid, aitäh! Te juba olete näitlejad, sest te tegelikult ju esinesite laval. Aga tõsi, Aire ütles suurem osa asju ära, mis me kõik koos pead kokku pannes märkasime ja võib-olla teile siis nii-öelda andsime nõu või edaspidi rohkem, mida meeles pidada. Et kõige tähtsam just see, et miks ma teksti ütlen, mis ma öelda tahan, kas ma ise usun seda, mis ma räägin. Et mõelge ja olge kogu aeg kaasas, mitte ainult teie tekst ei ole oluline, vaid ka see, mida partner sulle laval räägib. Kuula teda ja mine kaasa, sest et see on meeskond, see on trupp ja see hingab koos. Et ma ei ole üksi laval, vaid siin on veel hästi palju näitlejaid koos minuga. Ja tõsi, et lavale ikkagi proovida mitte seljaga olla, mis on kõige olulisem asi üldse. Ma tahan näha teie ilusaid nägusi ja emotsiooni, mis te endast publikule annate. Aga mina kauem ei jutustakski. Aitäh, et te teatrit teete, tehke julgelt edasi. Mina ka eputan ja räägin ilma mikrofonita. Tahtsin öelda seda, tahtsin kiita neid. Teis on kõigis sellist mängurõõmu, mis kahjuks täiskasvanutel inimestel ma ei tea, kas kohe kui 20 saab kohe ka kõik rõõm ära. Nagu pead hakkab maksma ja ise süüa tegema. Et hoidke seda, üritage seda kuidagi alles hoida. Ja mulle tegelikult meeldis kõikide tükkide puhul see, et te olite üksteisel olemas. Või teine teisel olemas. Selles suhtes, et aati oli keegi, kellel oli teise tekst peas, kes sa pead seda, et ma olen osa. Ma tean! Alati toetage teine teist. See on juba väga suur plus. Kõige rohkem lusti, mis ma vist nägin esimeses tükis, mulle tundus, et ma ei tea, kuidas teil see lavastusprotsess oli, aga mulle tundus, et see juba proovis oli nii lõbus, sest lavastus oli ka ilmselgelt väga lõbus kõige ja meil oli ka väga lõbus. Jah, võt see rõõm ja ma muidugi tahaksin kiita neid nutikaid lahendusi. Näiteks need kaks tigu. Need olid nagu... Need olid nagu väga ägedad. Nagu olid suks karupojad, suks tõõ. See oliks jänest, tõõ. See nagu hullud hästi minu jaoks töötas ja muidugi need mängud toolide ja laudadega, et siin kus, mis tükk see oli, kus te siin tassisid, kurikuringatütar, et kus te siin tassisid, väga hästi tulite välja selles suhtes, et jäi kinni igale poole, aga ei ole hullu, tõmbame kas või aksid maha. Aga et te kõikidest nendest asjadest lava peal juhtub igasuguseid asju. Mitte kunagi ei ole selline asja nagu proovis. Prooviga ei saa kunagi kõikidest asjadest. Näiteks, kas teil kadus piletid kadusid ära või? Kotti? Ei kadunud?
aga mulle tundus, et väiksed piletid kadusid ära ja siis on suure piletid. Et siukesed väiksed, noh, nüansid, et hästi leidlikud olete. Et ma kiidaks teid sellest ja mul oli selle esimese pool aasta. Esimene pool päeva väga lõbus ja väga tore olla ja vaadata. Me valisime teist mõned välja, kes meile silma jäid, mis ei tähenda, et teised kuidagi kehvemad oleksid olnud, aga meil oli ülesanne tuua mõned inimesed välja ja need inimesed jäid meile lihtsalt natuke rohkem silma mingid asjade puhul, aga ja meil oli väga raske valik selles suhtes, keda võtta, keda mitte. Ega auhinna kott ei ole lõppud. Ja, aga julged olite te kõik ja ägedad olite te laval, tundsite ennast ikkagi hästi. Et see on põhiline. No nii, hakkame siis nimetama neid nimesid. Me nimetame siis peale minnes. Ja teie hakkate plaksutama, kui... Kui tunnete, et peaks nagu plaksutama, jah? Ja. Nii, Rasmus Tilling. David Tammistu. Elisabeth Haasari. Silma Arabella Kuznetsov. Ja hea esinejana Lisette jälle. Aitäh! Aitäh! No nii!
Meil on raamatud küll otsas, aga nagu ütlesime, et te kõik olete väga head esinejad. Ja, tehke teatrit edasi. Ja päev ei ole läbi, nii et teater jätkub veel kuni õhtuni. Oi, meil läheb veel põnevaks ja raskeks. Ma näen juba selle staaris, et meil läheb raskeks ja põnevaks. Aitäh! Aitäh! Aitäh.